Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 4, a neu 43 pan 54 ciang. A ni nih ni khit ciangin Galilee zuanin amah a pai hi. Kamsangpa in ama khua, ama gamah pahtawina a ngah kei hi, ci-in Jesu mahmah in a genkhia ngei hi. Galilee ah a tun ciangin Galilee mite in amah a na muak uh hi. Bang hang hiam cih leh Jerusalem khua pawibawlna ah amaute zong pawi simin pai uh a, a bawlnate khempeuh a mu uh hi. Tua khit ciangin tui lenggahzu a suahsakna mun Galilee gam Kanaan khua ah hong pai kik hi. Tua laitakin Capernaum khua ah kumpi nasem ulian khat tapa cina-in a om hi. Tuapa in Judea panin Galilee ah Jesu hong tung cih a zak ciangin ama kiangah pai a, a si dektak a tapa a va damsak nadingin a thum hi. Jesu in ama kiangah, "Note in na lamdang le lim lamdang na muh kei uh leh na um ngei kei ding uh hi," ci-in a gen hi. Ulianpa in, "Sia aw, ka tapa a sih ma-in hong paisuk in," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Pai in, na tapa a nungta ding hi," a ci hi. Tuapa in Jesu thugen umin a ciahpah hi. Amah lamkalah a om laitakin a silate in hong dawn uh a, "Topa aw, na tapa a dam zo hi," ci-in a ko uh hi. Amah in a tapa a noptuam hun a dot ciangin amaute in, "Zani sun nai 1 hunin a cisa nat a dam hi," a ci uh hi. Tua hunin, "Na tapa a nungta ding hi," ci-a Jesu in a gen hun lian ahi hi, ci-in a theih ciangin amah a kipan a innkuanpihte khempeuh in amah a um uh hi. Hih na lamdang Jesu in Judea gam pan Galilee gamah hong tung khit ciangin a bawl a nih veina ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 5, a neu 17 pan 30 ciang. Ahi zongin Jesu in amaute kiangah, "Ka Pa in tu dongin na a sem hi. Kei zong ka sem hi," ci-in a dawng kik hi. Tua ahih ciangin Jesu in Sabbath ni a tan loh tham loin Pasian nangawn ka Pa hi a cihna hang le Pasian tawh a kikim a, a kikoihna thute hangin Judah mite in amah thah ding a hanciam semsem uh hi. Jesu in amaute kiangah hih bangin a dawng hi. Ken a man takpi kong genin ah, Tapa in ama thu bekin bangmah a hih thei kei hi. Pa ama hihna a muh bangin a hih thei hi. Jerusalem khua bek Pasian biakna ding mun ahi hi na ci uh hi, a ci hi. Jesu in, Numei aw, kei hong um in, hih mualtung sese ah hi loin, Jerusalem khuapi ah zong hi loin, Pa na biak hun uh hong tung ding hi. Note in na theih lohpi uh na bia uh hi. Kote in ka theih uh ka bia uh hi. Bang hang hiam cih leh Judah minamte panin hotkhiatna hong pai hi. Ahi hangin a bia taktakte in kha tawh ahi zongin, thuman thutak tawh ahi zongin, Pa a biak ding uh hun hong tung ding tham loin, tu-in a hong tung zo hi. Bang hang hiam cih leh Pa in amah a bia dingin tua bang mite a deih hi. Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in kha le thuman thutak tawh a bia ding uh hi, ci-in a gen hi. Numei in, Khristu kici Messiah hong pai ding ken ka thei hi. Amah hong pai ciangin na khempeuh hong pulak ding hi, a ci hi. Jesu in tua nu kiangah, Nang tawh a kiho keimah in tuapa ka hi hi, a ci hi. Tua khit phetin ama nungzuite hong tung kik uh a, numei tawh a kiho a muh uh ciangin lamdang a sa uh hi. Ahi hangin, Bang deihna hi hiam? Bang hangin tua numei tawh kiho na hi hiam? ci-in kuamah in a dong ngam kei uh hi. Tua khit ciangin numei in a tuibel nusia-in khua sungah pai kik a, mite kiangah, Hong pai unla, ka gamtatna khempeuh hong genpa hong en un. Tuapa in Khristu ahi hiam? a ci hi. Amaute khuapi sung pan paikhia uh a, a kiangah a pai uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.